Тижньовнїк информує о едукацийох цивилного сектору у Вербаше и о озаконованю нєлеґалних обєктох у општини Жабель. Рубрика Нашо места зазначела хто добитнїки тогорочних Митрових наградох општини Жабель, а кеди орґанизовани Днї отворених дзвєрох фабрики Делфи у Вербаше мож пречитац на бокох Економиї. Култура и просвита пише о културней манифестациї Костельнїкова єшень, алє понука и напис о роботи хора Гармония. Рубрика Людзе, роки, живот, попри фельтону Як нє скапал рокенрол, представя интересантни живот младей галузковей фамелиї з Канади. На Мозаїку представена Тамара Салак з Нового Саду. Духовни живот преноши актуалносци з новосадскей парохиї, а рубрика Спорт спатра з якима ше финансийнима почежкосцами зочую нашо спортски клуби. У тим чишлє додаток Руске слово у швеце.